básicamente 2.363 metros sobre el nivel del mar, con vistas panorámicas espectaculares. Como ustedes pueden ver, allá se encuentra el volcán de Salto, allá se encuentra la parte de la costa pacífica. Parece que hay una tormenta en el océano, así que queremos mostrarles a ustedes las vistas panorámicas de este sitio. Está sumamente especial y queremos que ustedes conozcan la experiencia de escalar un volcán activo en El Salvador. Este es Rafael Zelaya, transmitiendo en vivo y en directo para el mundo entero desde El Salvador. Con todo el corazón, este es el país más pequeño de Centroamérica, pero con el corazón más grande. Así que esperamos que ustedes puedan apreciar esta experiencia. En la parte de arriba que ustedes miran allá, que es la parte alta del volcán. Para poder escalar este volcán es necesario una buena condición física. Es necesario al menos 1 litro de agua, traer algunos energizantes que nos permitan tener la energía suficiente para poder escalar. Vamos aquí acompañados de algunos amigos que vienen de otros, por ejemplo de Alemania. Nos están visitando un par de amigos, Rubén y su novia Cristina. Tenemos otros amigos que también están viniendo desde los Estados Unidos. Así que queremos compartir con ustedes esta maravillosa experiencia, que ustedes puedan ver cómo es escalar un volcán activo aquí en El Salvador. Este es uno de los mejores destinos del Salvador. Esperamos que lo disfruten.
pasando al siguiente punto de descanso. Acá sobre el volcán de Santa Ana. Sí, una experiencia que personalmente me encanta. Disfruto cada vez que vengo a este volcán. Para mí es conectarme con la tierra, conectarme con la energía. Y se siente, puede que puedes segregar las sustancias tóxicas que puede tener tu cuerpo a través del tercer riñón, la piel, y pues sudar un poco y conectarse con la energía es una experiencia que disfruto de manera especial. Así que gracias por acompañarme. Estamos ahora en esta experiencia súper especial. Allí es un lugar donde bajó la lava en la última erupción.